Hola chicos. Hoy les voy a enseñar 5 trampas para trolear a tus amigos en Build and Out Forte Azure. Así que comencemos. Ponemos una palanca y 3 repetidoras de esta forma. Ponemos la cámara de esta forma. Con la llave inglesa los conectamos de esta forma. Con el destornillador ponemos el tiempo de los repetidores en 0, 1. Probamos. No. Bueno, solo les quería decir que se suscriban y le den like, eso me haría más feliz. Si quieres se pueden unir a mi grupo, lo agradecería mucho. Y les tengo una propuesta: si llegamos a 1000 suscriptores antes del 20 de julio, regalo 100 Robux solo a los que se unan a mi grupo. Este es fácil, solo es poner un portal abajo del mapa, y conectarlo con uno de la superficie. Wow. Para esta trampa primero desactivamos el bloque. Ahora solo ponemos un imán mirando hacia arriba y lo activamos. Buscamos un bloque, cualquiera, y lo ponemos arriba del imán y el imán lo apagamos y prendemos. Damos un salto en el imán y nos quitamos, a veces puede fallar. Ahora con el destornillador le ponemos anclar a todo. Borramos el imán y listo. No. Este top es fácil, solo es poner cañones y duplicarlos hasta donde puedas y poner una palanca. Y voló. Esta es la vieja confiable, es solo poner 2 arpones y jalarlos para que se buguee el personaje.
Bueno gente, eso es todo. Si te gustó dale like y suscríbanse, eso me ayuda mucho porque solo el 0,5 de las personas que ven mis vídeos están suscritos. Bueno, chao.